He ingoa rongonui te ingoa o George Nepia i te hītori o tēnei whenua. 100 tau kua hipa i te wā i takatū ai a Nepia ki runga i ngā papa whutupōro o konei me te ao. Me te aha i heke tērā ingoa rongonui ki tāna tama, he hōia i haere ki te mura o te ahi ki Māreia. Kāre taua māitiiti māia nui i hoki ora mai ki te kāinga, ā, kei Hingapoa ōna kōiwi e takoto tonu mai ana. Hei tā te pūrongo a Irena Smith i tae atu te tira haere o te Minita Whakawhanake Māori ki tōna wāhi okioki i te rā nei, ā, nā konā e rīrā haere nei tō tātou, te whakaaro o tō tātou Minita, arā kia hahua ake ngā kōiwi o ā tātou hōia i mate ki Māreia, ka whakahokia mai ai ki te wā kāinga nei. Kei pāmamao ēnei tama o Tūmātauenga e takoto ana, i mate i roto i te pakanga mō tēnei whenua. Tangi manawa ahau, ka tangi manawa to mātou ropu, engari anō he ohorere ki te kite te rua kōiwi o George Nepia, te tama o George Nepia. Ko George Nepia te tuarua, te hoia Māori anake e tapukengia ana ki konei. Hōri Nepia, kia rongo mai koe. I kōrerohia tō pāpā i te wā kāinga i te wā i a ia. Tō ingoa, kei te kawea tonutia e te whānau e te kāinga. I mōhio au ka tono tōna pāpā kia tikina ngā koiwi kia hoki ki te kāinga. Engari kei Nūhaka, kei Ruatōria pea, engari kei te whānau anō hoki hei whakaae rānei, āhea, kei hea, engari i tautoko te Karauna o konei, tautoko te Kāwanatanga o Singapore anō hoki, engari mā te wā. Koia hoki tētahi o ngā hōia tokorua o Aotearoa e whai wāhi ana i raro i ngā tikanga whakahoki i ngā kōiwi kua mana e te Kāwana o Aotearoa. Koinā te kaupapa nui ki au, nā runga i ngā karanga, ngā auē o te o te o ngā whānau o te kāinga, e whakahokia mai ai wā rātou uri ki te wā kāinga, ana, ko Hōri Nēpia tērā, ā, ko te, ko te whānau Thomas kāore e kore ka harikoa, ā, mēnā ka whakaaetia kia whakahokia atu nā tūpāpaku, ā, ki te wā kāinga. Kaua ko te katoa, engari ko ngā mea i mate i waenganui i ngā tau 55, ā, tae atu ki te 73, konei te kōrero. He kaupapa e tautoko ana e te rangatira o te tauā moana o Aotearoa. The Defence Force will be working with the government agencies in in pulling that back and pulling our people back and we will be making sure that we support them in every way, in every way we can. E whai atu ana te taenga mai ki tēnei urupā i tērā o Cheras ki Kuala Lumpur. He mea nui hei whakatūwhera, hei whakakapi anō hoki i tēnei haerenga. Kua pau te kotahi wiki a te tira Māori nei ki tēnei taha o Āhia. Ka hoki atu ngā pakihi ki te wā kāinga ki te whiriwhiri i ngā hua o tēnei wāhi, heoi mō te Minita Whakawhanake Māori, ka huri te aroaro ki te whenua o Timor Leste, mō te whakamānawatanga o te Pirihitini hou o tērā whenua. Atu i Singapore, Irina Smith, Te Karere.